Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'd. Insyaallah kita baca satu hadis. Hadis yang ke-258. Berkata Imam Nawawi rahimahullahu taala, wa an Abil Abbas Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala, marra rajulun 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang melintas di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala li rajulin indahu jalisin. Maka Rasulullah pun berkata kepada seorang yang sedang duduk di sisinya, ma ra'yuka fi hadha? Apa pendapat engkau terkait orang ini yang barusan lewat? Faqala, maka yang ditanya berkata, rajulun min ashrafin nas. Hadha wallahi hariyun in khataba an yunkaha wa in syafa'a an yushaffa'. Kata yang ditanya tadi, dia adalah seorang yang di antara mulia. Yang terlewat ada seorang di antara ashraf, yakni di antara orang yang mulia, terpandang. Min asrafin nas. Sehingga orang ini demi Allah sangatlah mungkin jika dia mengkhitbah akan diterima khitbahnya, dinikahkan. Kalau dia memberi syafaat, memberikan rekomendasi, dia akan diterima syafaatnya. Dia adalah min asrafin nas. Qala, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Abbas Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radhiyallahu anhu, Rasul pun diam. Tsumma marra rajulun akhar. Kemudian lewat lagi satu orang lain. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul berkatanya lagi kepada orang tersebut, ma ra'yuka fi hadha? Apa pendapatmu tentang orang ini? Faqala ya Rasulullah, yang ditanya berkata, ya Rasulullah, hadha rajulun min fuqara'il muslimin. Ini adalah seorang dari sekian orang-orang fakir yang muslimin. Hadha, orang seperti ini, hariyun in khataba al-inkah wa in syafa'a al-isfa' wa in qala al-isma' liqalihi. Sehingga dia sangatlah mungkin jika mengkhitbah tidak akan diterima khitbahnya. Tidak ada yang mau menikahkan dia dengan putrinya, saudarinya. Kalau dia memberi syafaat, memberikan rekomendasi, tidak akan diterima syafaatnya. Dan jika dia berkata sesuatu, dia akan dengar ucapannya. Maka Nabi kita menyatakan, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadza, jadi orang yang kedua ini maksudnya, khairun, lebih baik, min mil'il ardi misla hadza. Orang yang kedua ini maksudnya, orang ini yang kedua tadi, yang fakir, itu lebih baik dari sepenuh bumi orang yang model pertama. Yang kamu katakan min asrafin nas. Maksudnya demikian, muttafaqun alaih. Berkata Syekh Muhammad bin Utsaimin rahimahullah, di antara yang beliau terangkan, ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadza khairun min mil'il ardi misla hadza, yani ay khairun indallah azza wajalla. Orang yang kedua ini yang engkau katakan fakir, yang jika menghitbah tidak terima khitbahnya, memberi syafaat tidak akan terima syafaatnya, jika bicara tidak dengar ucapannya, ini lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala dibandingkan sepenuh bumi orang model pertama yang kamu katakan orang mulia.
Kenapa demikian? Ini yang terpenting dari bab ini, kata beliau, lian Allah Subhanahu wa taala laisa yanzuru ila syarafi wal jah wal nasab wal mal was surah wal libas wal markub wal maskan. Kata beliau Allah, karena Allah tidak melihat kemuliaan, kedudukan, nasab, harta, bentuk, rupa, ketampanan, kecantikan, tidak melihat baju, kendaraan, dan tempat tinggal. Wa innama yanzuru ilal qalbi wal amal. Tapi yang Allah Subhanahu wa taala lihat adalah kalbu seseorang dan amalannya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Fa idza salaha al-qalbu fima bainahu wa bain Allah wa naba ila Allah wa sara dzakiran lillahi ta'ala khaifan minhu mukhbitan ilaihi amilat bi amrillah azza wa jalla. Seorang itu jika seorang bagus kalbunya dalam hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala, senantiasa kembali kepada Allah, berzikir kepada Allah, takut kepada Allah, memuliakan Allah, mengamalkan amalan yang mendatangkan ridha Allah, maka fahuwal karimu indallah, dialah orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga di antara beliau sebutkan rahimahullahu taala, kata beliau, ayukhadhu min hadza faidatun azimah. Sehingga dari sini diambil faedah yang sangat agung, wahya anna rajula qad yakunu dha manzilatin 'aliyatin fid dunya. Seorang kadang memiliki kedudukan tinggi di dunia, walakinnahu laisa lahu qadrun indallah, tapi dia tidak memiliki kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa qad yakunu fid dunya dha martabatin munhatatin. Dan ada kadang seorang di dunia kedudukannya rendah, direndahkan manusia, tidak dianggap manusia. Walaysa lahu qimah inda nas, tidak dianggap orang yang punya nilai di sisi manusia. Tetapi wa huwa indallahi khairun min katsir mimma siwa. Tapi ternyata di sisi Allah dia adalah orang lebih baik daripada kebanyakan orang yang selain dia. Sebagai tambahan, Syekh bin Baz rahimahullah ketika menerangkan hadis ini juga berkatakan, kata beliau rahimahullah taala, yubayyin Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu laysa li'tibar bis-suhrah indan nas aw bil ghina indan nas aw bil jah. Kata beliau rahimahullah taala, yang mu'tabar, yang teranggap ternilai di sisi Allah itu bukan kemasyhuran seseorang di sisi manusia, bukan kekayaan di sisi manusia, bukan kedudukannya. Nah, sehingga kata beliau rahimahullah ta'ala, fala yambaghi lil aqili an yaktarra bihada. Tidak sepatutnya seorang berakal tertipu dengan kekayaannya, kemasyhurannya, ketenarannya, kedudukannya. Wa innamal ibratu fi hadil umur. Tetapi yang menjadi tolak ukur di sisi Allah adalah, kata beliau, bi taqwallah, ketakwaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal qiyam bihaqqihi. Iya, bagaimana dia menunaikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Wa ada hakil ilmi, bagaimana dia menunaikan hak ilmu yang dipelajarinya. Wal ijtihad bil khair, bagaimana dia punya kesungguhan dalam beramal kebaikan. Wa in kana faqiran wa in kana lisal wajah, walaupun dia orang fakir, walaupun dia tidak punya kedudukan, wa in kana dia laisa ma'ruf wa laisa syarifan indan nas, bukan orang yang terkenal, bukan orang yang mulia di sisi manusia, tapi jika dia bertakwa kepada Allah, dia menunaikan hak-hak Allah, dia tunaikan hak ilmu yang telah dia pelajari, dia bersungguh-sungguh dalam kebaikan, maka dialah seorang yang punya kedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini kan yang jelas, yang pertama, yang terpenting, sebagaimana bab yang awal dikatakan Ibnu Utsaimin rahimahullah, ini bab tasliyah. Tasliyah, hiburan buat para du'afa yang lemah di sisi
harta, dari sisi badan, dari sisi kedudukan, ya tasliyah. Jika mereka benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka memiliki kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu intinya. Wallahu a'lam bishawab.